Wawa, milikat to lamal, kilimen ho ko mamangay a kaway. Koniya o ma'icangay a 'awol fangcal mimalotalikatan. Nawhani, ala ko fonos kita, pela'en ko 'awol, samamangen sa. Haw. Hay. Nawhani tata'ang ko lamal tama mipacamol ko matiniay kasoy yo haw. Hanaw, o 'awol ko 'ayaw. Sa, o 'awol, maherek ko 'awol, manga' mikilim matiniay. Ma'icangay yo han. Mamang ho masenger ko matiniay kasa, manga'ay to. Masengeray mahaenay o. Masengeray. Han han iso caay ka anga' mipitek. Haw. Ano o ma'icangay cingra. Ma'icangay han han iso tiyak san ma'icangay kasoy. Mafana' to? Hay. Matama to. Ma'icangay. Talien tini. Ini ato mo. Talien tini. Ato mo kaka. Hay. Ini. Sa, nawhani itini ho kita i lamal haw. I kasoy kilimen ko mahaenay, malecad o sapalay a kasoy ta i fafaed mipela'. Hanen haw. Samamangen ca ko pipela'. Mamang cingra harakat malikat. Ta pina'on ko kamay. Hanen toktok, toktok, toktok han ta mapela'. Aka hanen i sasera ko kamay so. Hay. Hanen i tatihi mitatoy mafana' to. Hay. Pina'on ko kamay. Hanaw, maanen ko kamay mitatoy, hanen. Tayay. Itinian tatihi haw. Taya matiraay kakaya'ay 'awol. Inian haw. Hanen haw. Akonay ko matiniay hanaw. Kako to mihiya. Ta, manga' mahaen. Hanen o, tatoyen tatihi. Cecay, cecay, nawhani cacolok milimsiw haw. Kama ka i sasera. Hay, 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 pina'on. Kamo. Kamay. Haw, lamnok to. Haw. Harakat malikat a. Ta, matiniay to. Haw. Aray ho ko matiniay, mafiyang kako. Nga' kita ko cecay loma' no lamal, ano hani, fangcal malikat. Ta, inian, inian haw mialaan ako iraw i lotok ko matiniay, o sang han i watan ta, o simal no, manay, o simal no kilang ko matiniay. Pangsis sa neken namo. O Holam o 二叶松 saan i lotokay. Ta, nawhani inian ko sapilikat ita haw. Haw, aka pa, lama, pakasoyen. Palikaten, o mipalikat. Kamo manga' kilim ko matiniay, mama. Hay.